Mais c'est pas très très grand le village, depuis là, jusqu'au tout au fond. Kenapa mau di jalan? Soalnya apa? Mengarah pengantin. Gimana nih? Saya dari pagi loh sampai malam gini. Mana ya? Bawah. Mana bagus? Iya. Bagus itu demi. Apa ini kayak ini? Di sebelah sini geser nih, biar kelihatan tulisannya. Yang ini.